hk'a pehꞈ le. A ka leh naˉ shuˍ. สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naˍ lehˬ aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e ve mehˍ le. Aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e ve mehˍ. Chaw kaꞈ ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ te leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve chi awˬ hk'e 6 kiˉ lo hk'e cawˬ law le. Teˇ pawˆ lehˬ g'a k'oꞈ e mehˍ le, mawˇ g'awˆ pfuhˇ leh, mawˇ hteˆ pfuhˇ leh k'oꞈ e yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve ponˬ piˇ le, mehˉ k'ai piˇ le. Yaꞈ nyi hk'e aˉ hk'aw lo k'oꞈ e yoˬ le, miˇ yaˇ jehˬ k'oꞈ e yoˬ mehˍ, miˇ yaˇ jehˬ aw le. Chaw kaꞈ chehˇ ve 28 nyi htaˇ kaꞈ taˍ chehˇ la ve law le, yaꞈ nyi ngaˇ nyi gaˬ leh g'a k'oꞈ e law le. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpfuhˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpfuhˇ hpehꞈ awˬ lawn. Hk'aˬ nyi nyi maˇ chehˇ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ hpehꞈ awˬ lawn le, aˬ htoꞈ ma te leh naˉ shuˍ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, uiˍ gaˇ leh mawˇ aˉ gaˇ te yoˬ k'oˆ ve cawˇ ve leh naˉ shuˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ aˉ hk'aw k'oꞈ e chehˇ ve mehˍ le, aˉ hk'aw lo. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e bon g'a ga lawˬ laˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la law le, ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e ha lehˬ ve awˬ nyi, daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Kaˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ g'a ciˇ mehˍ le. Aˬ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ ve yoˬ le. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ e kaꞈ, aˉ hk'aw lo k'oꞈ e kaꞈ le. ครับ วันนี้ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับคำภาวนาที่ถามเผื่อนะครับ สำหรับครอบครัว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในยามยากลำบากนะครับ ของพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอ ให้พรนั้นได้กลับไปสู่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ดีใจนะครับ วันนี้ดีใจ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ก็ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณครอบครัวน้องสาวที่ทำกับข้าวมาส่ง แล้วก็วันนี้มารับกลับบ้านด้วยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มีส่วนในการช่วยเหลือครอบครัวของเรา ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกปลื้มนะครับ ปิติยินดี แล้วก็ดีใจที่ได้กลับบ้านในวันนี้นะครับ จากที่พักที่ผมอยู่นะฮะ กลับบ้านก็ประมาณ 6 กิโลนะครับ ประมาณ 6 กิโล ผมได้มาพักอยู่ที่ CI โรงแรม My Side Residence นะฮะ ก็ทางไปแม่โจ้นะฮะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เป็นกำลังใจในยามยากลำบาก ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแค่ในยามมีความสุข แต่ว่าเป็นเพื่อนกันในยามยากลำบาก เราก็รู้สึกดีใจ อันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ สดใสมากเลยนะฮะ อันนี้ทางโน้นก็เป็นทางไปแม่ริมนะฮะ ส่วนเรากำลังกลับบ้านนะครับ กลับบ้าน ขอบคุณแฟนเพจนะครับ ทั้งในลาหูยา แล้วก็ในช่อง YouTube Channel ก็คือ Lahu Voice Thailand ทุกคนนะครับ ที่ได้เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะครับ เราก็ดีใจมากเลยนะ ได้กลับบ้านในวันนี้ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ Teˇ taw gaˬ laˇ k'o, Chi di maˬ k'ai peuˬ yaꞈ k'aw le. To nuˇ to shaˆ awˬ ha ehˉ te tehꞈ ve, aˬ miˍ nyiˇ ehˉ nawˉ ehˉ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, le. Teˇ paˉ teˇ hk'aˇ awˬ k'o hk'e Tesco lo taˇ, ngaˬ hui chehˇ ve อำเภอสันทราย k'oˆ ve teˇ taw yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˉ awˬ kaꞈ วัคซีน juˆ chehˇ law le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ วัคซีน maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, yaꞈ k'aw juˆ loꞈ e leh hk'e ca juˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui baꞈ maˇ cawˬ kaꞈ juˆ hpehꞈ ve law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ vaccine maˇ g'a juˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca juˆ la le. Ngaˇ g'aꞈ maˇ g'a biˇ mvuh jaˇ leh ngaˇ biˇ gaˇ ve le. Hk'e g'aꞈ hk'aw k'oˍ la k'o awˇ nyi k'awꞈ chehˇ a heꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ awˬ paˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˆ loꞈ la ve mehˍ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'aˆ loꞈ la ve. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e, a shu yawˇ to yawˇ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Hteuˉ te k'o awˬ hk'e, hpehꞈ k'ai maˇ g'a, a naˬ chi a g'a faˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˬ chi a leh faˍ g'a law k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ leh, hteuˉ te leh awˬ faˍ chehˇ awˬ g'aꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ laˇ law k'o, nyi ma taˇ luˬ le. Ngaˬ hui hk'e le shu chehˇ kuiˬ haˉ kuiˬ te a laˇ kuiˬ awˬ te k'ai leh awˬ hk'e, ca haˉ leh a shu yawˇ awˬ to nyi haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ loꞈ e kuiˬ awˬ k'o hk'aꞈ yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. วัดแม่ย้อย tehꞈ k'oˆ ve le hk'aꞈ yehˬ lonˉ. Ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ law k'o chi teˇ hk'aˇ, chaw kaˬ lo chi awˬ hk'e ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'o, nuˇ tcuh hpehꞈ ve le. Chi nyi tcuhˉ yaꞈ hk'aˇ nuˇ kaꞈ maˇ haw law hehˉ le. Covid hpehꞈ leh Aˉ hk'aw lo k'oꞈ e chehˇ mehˍ le. Chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e chehˇ ve. 28 nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ kaꞈ g'a chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e leh ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'oꞈ e kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ nawˬ teˇ bawehˇ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve law le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, awˇ nyi a shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a k'awꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˇ nyi oˇ hk'e peuˬ htaˇ miˇ yaˇ jeˬ awˬ chehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo kaꞈ yehˬ k'awꞈ te te law le. K'oˆ lehˬ ngaˬ yehˬ loꞈ e kuiˬ gawˬ law mehˍ le. Ngaˬ yehˬ chi awˬ hk'e ซอย 5 loꞈ e mehˍ le. แม่ย้อย ซอย 5 k'oˆ le naˉ le. Leh k'o bon hk'a leh loꞈ e mehˍ le ngaˬ yehˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kaꞈ shu หมู่บ้าน awˬ suhˉ ca k'awꞈ te la leh le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ htawnˍ kaˇ peh jaˇ le. Nawˬ k'o ngaˬ yehˬ loꞈ e ve co nyi le ngaˬ yehˬ tawˆ la law teˇ pawˆ lehˬ le. Tuˉ lonˉ lehˬ ve ngaˬ yehˬ yoˬ mehˍ le. Co kaꞈ lehˬ ngaˬ yehˬ yoˬ mehˍ le. Co mvuhˇ hpiˍ teˇ bawehˇ g'a k'awꞈ zuhꞈ e tuˬ law le. Gaˬ laˇ mehˍ le, chi ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ ve yoˬ. Gaˬ le, teˇ pawˆ lehˬ gaˬ mehˍ, gaˬ mehˍ, gaˬ mehˍ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon ve yehˬ gaˬ mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le, ngaˬ yehˬ k'o chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ biˆ hk'eun diˇ diˇ le. Shaw gaˬ laˇ ve yoˬ le, aˉ hk'aw lo. cawˇ teˇ bawˆ k'awꞈ zuhꞈ tuˬ ve le. OK, gaˬ la lawˬ le. OK, gaˬ la lawˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le g'a ga g'aꞈ nyi laˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le.